Hđeh leh mniê êra, êkei dam mâo klei bi khăp ƀô sơtimit, mniê êra hưn thâo yơh hŏng amĭ ama pô, pioh jao dăm dei nao đĭ êmuh ung kơ pô. Djuê ana Êđê, hđeh leh prăp êmiêt bruă knuă, ruah yơh hruê djŏ mlan găl, nao bi kuôl kă să jao ung mô̆ mrâo kơ anak čô. Hluê si klei bhiăn đưm djuê ana Êđê, klei bi kuôl ung mô̆ mrâo mâo dŭm kdrêč, msĕ si nao bi êmuh, ba kông, nao bi kuôl, atăt wĭt êkei kơ sang mniê. Dŭm kdrêč anei mdê bi krĭng, djuê ana Êđê mkŏ mjing mâo klei mdê mơh. Mrâo anei hmei mâo nao čhưn leh hlăm hruê mkŏ mjing klei bi kuôl ung mô̆ mrâo, hluê klei bhiăn đưm djuê ana Êđê, mơ̆ng adei Hluai Êban, ƀuôn Ču, hŏng adei Êkhai Êban, dôk ti ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, ƀuôn Prŏ Ƀuôn Ma Thuột. Hlăm klei bi kuôl anei, dŭm kdrêč mkăn, gŏ êsei dua nah mkŏ mjing leh êlâo leh anăn êdei. Ti hruê anăn, knŏng mkŏ mjing klei bi kuôl đuč. Klei bi kuôl anei kăn mâo klei mdê lei hŏng klei bhiăn đưm djuê ana, ƀiădah klah čŭn hĭn. Ăt msĕ si klei đưm đă êlâo, mâo klei lŏ pleh, mâo klei mlih ôh, ƀiă đưm dih ñu dlông ƀiă hĭn. Kyuadah đưm đă êlâo, arăng thâo dưi thâo dăng, leh anăn drei dôk klei ngă yang adiê, anăn jing drei dôk sui, dôk guôn, mlam dih, ñu dưi leh. Bi ară anei hĭn lĕ, anăn pral ƀiă. Ñu anei rŭk gŏt či aguah ưm êhuôt, amâo lŏ truh kơ mmăt, truh kơ mlam ôh. Ƀiădah kơ klei leh bruă knuă anei klei čhưn tlao ăt gơ̆ msĕ klei đưm đă êlâo mơh. Êlâo kơ hruê bi kuôl, dăm adei dua nah găp djuê mâo leh klei mtruh pioh mtŭm ƀô̆ hŏng amĭ ama, găp djuê tĭng kơ êkei. Trông čhai kơ klei roh hruê bi êmuh leh anăn kuôl kă să jao ung mô̆ mrâo kơ anak čô ƀuôn adei pô. Snăn truh hruê leh kčah, găp djuê tĭng kơ mniê bi nao ti sang êkei pioh mkŏ mjing klei bi êmuh bi kuôl kă. Klei khăp anăn lĕ, mniê khăp leh kơ ung, amiêt awa, ama amĭ, khăp ti tluôn, mơ̆n mâo klei bi trông čhai. Dŭ kơ anăn lĕ, bi trông čhai. Sĭt nao ti sang êkei, mâo yơh klei bhiăn Êđê arăng pia. Drăp pŭ, nŭ yŏng ŭn sŏng ƀĕ brei yơh kơ amĭ ama arăng klei mơ̆ng đưm dih. Ƀă arăng anei, ăt dôk mâo, amâo mâo lui ôh. Amĭ arăng, ama arăng, pô kuê eh mbeh pui, pô pĭt gui mlam, pô bŏ êmŏng, pô kuê. Ƀă anak êkei mniê. Truh hruê bi êmuh, bi kuôl ung mô̆ mrâo, mnuih mduôn khua bi ala kơ dua nah găp djuê dôk ti mtih ngŏ, găp djuê mniê dôk tĭng nah ôk, găp djuê êkei dôk tĭng gah. Mnuih bi ala kơ găp djuê mniê êmuh dăm dei, mniê êra, amĭ ama, jih jang găp djuê pô tŭ ư mơh hĕ kơ klei bi kuôl ung mô̆ anei. Leh anăn tơ tŭ ư nao păn kông kơ mnuih bi ala. Bi tĭng kơ êkei ăt msĕ snăn mơh. Hdăng dua nah kơ mnuih bi ala ăt mâo klei ƀuăn rơ̆ng mơh. Snăn phŭn yơh kơ klei bi kuôl ung mô̆ mrâo. Mmông anei, găp djuê tĭng kơ êkei ba mdah dŭm mta ngăn čoh kơ sang mniê, mra brei kơ sang êkei hlăm hruê bi kuôl ung mô̆ mrâo. Msĕ si mtơl đĭ sang, ngăn pah êmuh, ngăn đĭ dôk, ngăn pih amĭ, ngăn pih ama, ngăn djuê rai ama ring, ngăn dăm dei, kông sa păn băn ƀă, ngăn pŭ pnŭ, ngăn bi kuôl, ngăn gơ̆ng. Mniê čiăng kơ êkei, ăt hriê sang êkei. Anăn drei klei bhiăn đưm đă êlâo, msĕ amĭ ama, aduôn aê, klei bhiăn drei čoh. Drei čoh, drei čoh, drei čoh bi năng, klei bhiăn. Tơ drei amâo čoh, tơ drei amâo mă. Arăng lač mtah ƀô̆ êa, mdah ƀô̆ kñĭt mơh, sĭt klei khăp čiăng, anăn klei bhiăn Êđê Ga drei lĕ ñu dê phải čoh. Bi čoh, bi dlăng, dŭm drei čoh, drei bi dlăng, bi thâo, bi čiăng, bi pap, bi mñai. Dua nah, ya dŏ anei lĕ tương lai kơ čô kơ anak kơ amuôn adei pô. Ya anăn klei bhiăn drei čoh. Kyuadah amĭ ama yơh, pô kơ anăn, drei Êđê Ga drei lač msĕ kuê eh mbeh pui, pĭt gui mmăt mlam. Anăn msĕ kŏng lŏ amĭ ama anăn yơh, dŏ tĭng kơ mniê lŏ msĕ lŏ đáp ơn dŏ amĭ ama anăn yơh, đa amai đa adei, anăn mâo djuê rai amai ring mâo mơh, amiêt awa mâo, ayŏng adei mâo mơh. Mnuih bi ala tĭng kơ mniê dlăng, răk klă kơ amĭ ama găp djuê dŭm mta tĭng kơ êkei leh čoh. Akâo kơ găp djuê tĭng kơ êkei, brei kơ găp djuê tĭng kơ mnuih nao trông čhai, akâo lŏ mtrŭn dŭm mta ngăn čoh ka djŏ guôp. Hlăm klei čoh ngăn bi dôk ung mô̆ mrâo anei, mâo lu krĭng, dŭm boh ƀuôn djuê ana Êđê, găp djuê tĭng kơ êkei khăng mngal găp djuê tĭng kơ mniê čoh lu klei mă ngăn đĭ dôk, snăn mâo klei lŏ mjuă, lŏ mtrŭn ênoh. Đưm dih lĕ, arăng lač, ŭn knô lih ama, ŭn ana lih amĭ, anăn, bi anei msĕ mơh. Anăn hĭn kơ lŏ ung đeh đeh kơ anei lĕ, ăt djŏ sa klei đưm mơh, amĭ pih ŭn, pih kơ ama lĕ, hŏng ŭn hŏng prăk. Anăn yơh Êđê lač, ŭn knô pih ama, ŭn ana pih amĭ. Hmư̆ klei wĭt lač mơ̆ng tĭng găp djuê kơ mniê, găp djuê tĭng kơ êkei ăt akâo kơ găp djuê tĭng kơ mniê lŏ trông čhai hdơ̆ng găp djuê pô. Dŭm mta tĭng kơ mniê mjuă ênoh ti gŭ đei, tĭng kơ êkei ăt kăn tŭ ư lei. Êdei kơ anăn, găp djuê tĭng kơ êkei hưn mdah dŭm klei pô tŭ ư hlăm dŭm mta klei čoh mơ̆ng tĭng găp djuê kơ mniê mtrŭn. Hlăm mông anei, ăt mâo klei bi mjuă wĭt mjuă nao mơh plah wah dua tĭng găp djuê. Tơl truh klei čoh ngăn điê dôk mâo klei tŭ ư jih kơ dua nah găp djuê. Snăn pô bi ala kơ mniê brei amĭ ama dăm adei, mniê êra păn kông ƀuăn drơ̆ng, jao dŭm ngăn bi kuôl ung mô̆ tĭng kơ găp djuê êkei. Bi găp djuê amĭ ama dăm adei, êkei êdam, ăt păn mơh kông ƀuăn drơ̆ng, tŭ ư klei jao ngăn điê dôk dŭm mta leh kčah. Hlăm klei jao ngăn điê dôk anei, tĭng kơ mniê akâo jao mkrah wah amâodah hlao mkrah, dŭm adôk lŏ yuôl brei kơ dŭm thŭn êdei anăp. Leh yơh klei čoh ngăn bi kuôl ung mô̆, hlăm klei bi kuôl ung mô̆ djuê ana Êđê mâo klei yuôm bhăn êdi. Anăn lah êkei êdam hŏng mniê êra mâo klei ƀuăn drơ̆ng hŏng amiêt khua awa mduôn hlăm klei mkŏ mjing jing ung jing mô̆. Tĭng dua nah mnuih bi ala iêu êkei êdam mniê êra nao dôk ti mtih ngŏ, leh anăn êmuh kơ klei bi khăp leh anăn hlŏng brei ƀuăn drơ̆ng. Tơ êkei lui mniê mra đŭ sa jing dua, leh anăn lŏ ngă yang kơ mniê. Tơ mniê lui êkei, ngăn bi liê hlăm hruê bi kuôl kă anei mra luč hơăi êmông mang, leh anăn lŏ ngă yang kơ êkei hŏng êmô amâodah kbao, leh anăn lŏ tla hŏng prăk truh 50 êklăk prăk dơ̆ng. Tơdah mniê lui êkei, ñu ba đĭ ung ñu. Ngăn dŏ ñu liê anei, luč ti tluôn ñu dơ̆ng brei. Leh klei ñu kuôl 30 triệu anei, ñu brei. Ŭn 50 ký ñu ngă yang, huñ čhuñ huñ mlâo anăn. Lŏ dơ̆ng tơdah ung ñu lui ñu lĕ mơ̆ng boh klei msĕ mơh. Dŭm dŏ liê anei. Sa, ñu brei sa, ñu kơ tluôn ñu dơ̆ng brei sa mơh jing dua. Anăn 1 triệu sa dơ̆ng brei. Bi lŏ dơ̆ng dui kuôl dua ung mô̆ ñu lĕ, čiăng bi kjăp hĭn, 30 triệu ñu brei, ŭn ngă yang kơ mô̆ ñu, 50 ký, ñu ngă yang. Dŭm anăn yơh, lŏ mâo klei dua mtlâo ôh. Leh jih klei bi kuôl kă, khua bi ala kơ dua nah găp djuê čih pioh hră bi kuôl kă anei. Mâo sa ñê anăn mnuih bi ala dăm adei, amĭ ama dua nah găp djuê, leh anăn wăt anăn êkei êdam mniê êra. Hră anei mbha čih pă pŏk, brei kơ amĭ ama tĭng kơ êkei, kơ mniê, leh anăn tĭng pô bi ala kơ dua nah găp djuê djă pioh. Ăt msĕ si dŭm klei ngă yang mkăn mơh, êdei leh tuč ruê̆ klei bi kuôl ung mô̆ mrâo, mnuih ƀuôn sang djuê ana Êđê mkŏ mjing klei mnăm huă. Hơêč hmưi kơ dua ung mô̆ mrâo mâo klei yom mơak, ngă pưh bi ƀai da, ngă hma bi ƀai roh, ung mô̆ hdĭp bi hlĭ, rông ba anak aneh bi yom mơak, prŏng khuei.